Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 27 January 2024. The DC, mwana woopsa kwambiri from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa, amene sindimagwedezeka, amene olo nditatukwanidwa sindingadandaule, chifukwa iyi ndi ntchito imene ndimagwira mofuna kuthandiza Amalawi amene tikunena pano. Ambiri mwa iwo sanadye, ambiri mwa iwo alibe ma basic needs, ambiri mwa iwo akuchita struggle ndi moyo. Ndipo nthawi yokuti ndizikamuyankha munthu wina amene amakhala ndi nthawi yake, osakhala kuti ndamutuma ndine, koma ndikumamvera ma audio anga, ndiye ati ndikumayankha ma audio, zimangoonesa kuti munthuyo ndi wopepera kwambiri, chifukwa ine, Amalawi, ndimapanga ma audio anga osakhala motumidwa, ndipo ma airtime kapena bundle imene ndimaononga ndi yanga, ndipo palibe amene amandituma. Ndi uchisiru weniweni kuti munthu wina akazuke uko basi akamvere audio yanga ndi azikandiyankha ineyo. Ndafuna ndinene ichi in the first place, kunena kuti ine sindine wa chipani china chilichonse. Ine sine wa DPP, ine sine wa UTM, ine sine wa Ford, ine sine wa MCP, ine sine wa UDF. Ine ndimangolangiza, ndipo zili ndi ainyake achipaniwo kumva malangizo amene ine ndikunena ngati DC, amene ma supporters yawo onso ambiri akufuna kuti zichitike. Ndiye pali manjanjawidwe ena, makape ena amene amafuna azitamika pamaso pa akuluakulu achipani ndikumanena ma statement ofuna kuti aziyatama. Ine sindili choncho. Pali munthu wina akawaswa zochita, ati ndi nzache agwirizana kumayankha ma audio anga. Pezani zochita ndipo mupeze njira yanu, platform yanu yokuti muzijambulira ma audio, chifukwa zikuoneka kuti mulibe nzeru. Mukanakhala ndi nzeru, bwezi pano mukumakhala monga mmene ine ndimakhalira, ndikupanga script yanga, ndikujambula audio, ndipo ma audio anga anthu ambiri amakondwera nawo kwambiri. Vuto la anthu azipani komanso ma supporters ena ndi anthu opepera kwambiri, chifukwa amafuna azingomva zabwino zokhazokha. Whether you like it or not, ine ndizapitirira kuyima pa chilungamo, kuzuzula komanso kulangiza. Zili ndi iweyo, kha ndiwe wa DPP, utenge zimenezo, chifukwa chilungamo nchonena kuti DPP idatuluka mboma, ndipo for it kuti ibwererenso mboma ikuyenera kuti ipange chofunikiracho, the needful, asatire kapena aunike. Munthu wanzeru, ukaona kuti business yakulephereka, umapita ku drawing board ndikukaona zimene zinakupangisa kuti ulephere business iyo. Ndi chimodzimodzinso inu anthu andale, makamaka inu achipani cha DPP, chimene anthu anu atuluka ndikumandizuzula ine kuti ineyo ndikunyoza chipani cha DPP ndi mtsogoleri. Kwa amene wamvera audio yanga ya mmamawa, ine sindinanyoze chipani cha DPP ndi mtsogoleri wache, koma ndachilangiza kuti chikamalowanso mboma anthu atati achifuna, chikasinthe mfundo zake zina ndi zina, because those are the reasons zimene anthu ena anaganiza zowachosera a DPP yo. Ndiye wina acho wakhuta deya ache uko, bakhaya wapasidwa ndalama, khaya watumidwa, azikanena kuti ati ine ndine countryman, ndiye ndikufuna ndimuyankhe Boni Kalindo. Ine I don't belong to DPP, my brother, I belong to Malawians. Zili ndi ainyake a DPP yokuti amvere malangizo anga kapena ayi, I don't care. Mmalawi munomu muli mavuto ochuluka, and we need as activist tiachite address mavuto amenewa. That's what Amalawi akufuna. Ndipo mukawauze amene mukuwatumikirawo kunena kuti Amalawi akufuna kunena kuti whether they like it or not, pakhale mgwirizano wapaderadera wa zipani zonse, ndipo amusankhe munthu amene ati akayimirire kumeneko, osayang'anira chipani chake, koma amene ati awombose dziko linolo. Izozo ndi zimene ine ndinganene, uthenga ochokera kwa Amalawi amene amakonda dziko lawo. Uthenga uwu sukuchokera kwa anthu a DPP, sukuchokera kwa anthu a UDF, sukuchokera kwa a UTM, a Ford. Uthenga uwu kuchokera kwa Amalawi amene atopa ndi mavuto amene akuchitika muno m'Malawi. Zaziwika tsopano kunena kuti ziko la MCP, ndikunena kuti ziko chifukwa a MCP wo amatenga Malawi ino ngati ndi ziko lawo, ena onse ndi zisilu. Akufuna ammange Tamia Ja, msikana amene wazuzula MACRA chifukwa chogula machini amene mtengo wache ndi 2 kandi 8 billion kandi 3 billion, ati ncholinga kuti azichita record kapena monitor anthu amene akukamba boza muno m'Malawi. Mu ufulu wache msikana iyi walongosola kuti a MACRA akufuna agule, osakhala kuti agula, koma iyeyo akusatira ripoti lachoka ku South Africa ku TV station ina imene yaulula khalidwe wokuba, khalidwe wa uchisiru wa MACRA amene agula machini a 3 billion, ndalama za Malawi taxpayer, 3 billion taxpayers money. Kunena kuti kwa iwowo kapena kwa iyeyo Tamiyayo sakuonapo justification kapena nzeru kuti anthu akagule machini a 3 billion amidst challenges zimene Amalawi akukumana nazo. Ndiye kunena zimenezozo kuno ku Malawi akuti ndi crime, akuti ndi tchimo. Choncho Tamiya Jayo wayitanidwa ku khoti mawa. Ndiye ndinafuna ndinene ichi, Amalawi, kunena kuti ineyo ndikufuna ndikumemezeni nonse kuti tiyeni tonse ku khoti mawa 9 o'clock, ndi pamene mulandu uti ukayambe wa Tamiya Jayo. Ndipo inenso tunenenso ndikunenanso zomwezo, kunena kuti ndi uchisiru weniweni a MACRA kukagula machini amene wawa, amenenso anabwera kale muziko muno, anakalandiranso okha ku Kamuzu International Airport. Tsopano chimene akubisapo ndi chani? Kodi munthu kuzuzula mchitidwe umene ndi oyipa, owononga ndalama, wakatangale, zinthu zake zogulirazo zokuti aziachita control anthu kapena monitor anthu mu dziko la democracy, nzeru palibepotu. Ndiye ngati imeneyo ili yomangana, inenso timawa ndikubwera ku khoti konkosotu. Nanunso mukanangolembanso ka warrant kena kokuti nayenso Boni Kalindo wanenanso zokuti ife a MACRA tagula machini, ati kumanena kuti akusatira section 4 ya ujeni act ya MACRA, imatipasa ife mphamvu kupanga zinthu zathu. Ndi chibwana chenicheni. Anthu ambiri amati akakhala pa mipando amayiwalira kumene achokera. Ndiye enanu tinati tizikusanthulani kumene inuyo mwachokera. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, ndipo mmaudindo mwakhaliramo chisomo cha Mulungu. Mwina Mulungu anakuyikani kuti mukathandize anthu, koma ambiri mmati mukafika pa udindo mmazitenga inu ngati ni madolo kwambiri, mmazitenga ngati ziko lindi lanu. Ndiye ine ndikunena kuti Tamiya Ja sanalakwe, ndipo msikana usadandaule china chilichonse, palibe chimene walakwa iweyo. Wangolankhula maganizo ako mu ziko la democracy, ndipo palibe zoopsezana. Ine ngati president wa anthu osauka, Boni Kalindo, mawa ndili ku khoti kukapereka support kwa Tamiya Ja. Inunso ndikupempheni Amalawi kwina kulikonse kumene muli, tiyeni tikhutukire ku khoti ya ku Area 3 ku Lilongwe tikapereke support, chifukwa ziko linolo anthu awawa alitola kwambiri. Akutenga ngati ziko lindi la amawo, akutenga ngati Amalawi ndi zisilu, malo mokuti aziyang'ana mavuto amene alipo muno m'Malawi. Mankhwala mulibemo muzipatala. 3 billion ikhoza kudyesa ziko lonse lino ndi mankhwala. Chimanga kuno kulibe, anthu akufa. Ziko lino likhoza kugula chimanga cha 3 billion, anthu ndikutopa nacho. Tikunena pano pa misewu yathu ndiyowonongeka. Ndiye mukamanena kuti mufuna mugule machini, anthu akakuzuzulani muziopseza. Iyoyi palibe zoopsezana, ameneyo ndikatangale. Kodi tu m'Malawi muno tikamanena kuti mukuchitika zinthu zoopsa, abale, tapitani ku NSO kuzomba, National Statistical Office, mukaone katangale akupangidwa kumeneko. Kuli research ina yake imene imatchedwa kuti NACAL, imene iyi ndi ya agriculture. Kafukufuku amene amapangika kuzera ku NSO, makafukufuku ambiri, National Statistical Office. Kuli pologalamu yochita hire magalimoto, magalimoto okwanira 153 kwa 6 months, koma kwapangika katangale. Kumeneko kumauma kuti apereke magalimoto ajawo kwa anthu osiyanasiyana, ma car hire owners, apereka kwa munthu mmodzi, ndipo munthu mmodziyo akuti ati apereke magalimoto 153. Kodi ndizoona kuti ilipo car hire m'Malawi munomo imene ingachite produce magalimoto 153? Mungoziwa kuti chimene chocho ndikatangale. Kutero kwa anthuwo apangana kuti ndi munthu amene wawina contract yo abe ndalama, agawane. Andinso mwinanso alembanso addendum yonena kuti amene tinapereka mitengo ija, mitengo imeja ndi yochepa chifukwa mafuta asowa, ndiye tiyenjezere mwakuti mwakuti, cholinga ndalamazo agawane. Ndafuna ndikuwuzeni kuti kuno ku Malawi kulibeko chabwino, paliponse pali katangale. Katangale wena ndi amene malo monena kuti 153 cars, akanayitana ma car hire owners kunena kuti 153 10 tikugawaniseni uku, ena kumwera ayime anthu ena, pakati ayime anthu ena, kumpoto ayime anthu ena, ndikutemerana kekeyi. Koma iwo a commissioner akumene koko limodzi ndi a chief aku National Statistical Office iwo apanga deal ndi mzimayi wina wa ku Lilongwe basitu, ndikumpasa contract ijayo, andi mtengo wache ku odabwisa kwambiri, odabwisa ndi mmene ziko lilili. 153 cars, munthu mmodzi, kufuna kuti muonese kuti chani? Kuli katangale woopsa, katangale ku Malawi kunoko sikuzasintha, ndi ziko lotembereredwa. Ndipo ma car hire owners ngakhale olo amuzomba momo sanapasidwe, chifukwa munthu kuti umayamba wasesa nyumba mwako sanasese panja. Zatheka bwanji kuti ma car hire owners amenenso anapanganso mgwirizanonso ndi a NSO, kuli mgwirizano okhazikika kuti anthu kukabwera kafukufuku kapena research ya mtundu ina iliyonse akuyenera kuti azitemerana zinthuzo pang'ono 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 pang'ono? Koma ngakhale mgwirizano wa 2 years uli in place, koma apezeka kuti commissioner ndi a chief alerowa akumachita divert the agreement ndikumapereka zinthu mwachinyengo, motero kuti 5 o'clock ya mawa anthu awuzidwa kuti azipita ku field kufuna kuthawisa chilungamo. Yeti anthu akudandaula, simunachite resolve ma issues ndi ma car hire owners, koma commissioner aku NSO komanso a chief aku NSO mwapanga zakatangale, mufuna mube makobiri, mwagwirizana ndi amene wawina contract ndikumaanamizira anthu enawo kuti mmene momwe simunasiyemo pepala lakuti lakuti. Mukuziwa kuti aliyense anakwanirisa the qualifications, the requirements, koma iniyo mukunama. Kodi tu Mmalawi muno zavutatu, Mmalawi muno zavuta. Kuboma, kuchokera ku State House kukafika ku Area 30, kukafika kwa ministers, kukafika ku makampani aboma, kuphatikizapo ngati awa a ESCOM, ku MRA, ku agriculture, paliponse, ku mining, kuli katangale yekha. Ena ndi awa aku immigration, ati kaya kalumo kokuthwa kaya, lero akulandirabe ndalama zaboma, kumalandirabe ndalama ndithu, ndalama zaboma papero galimoto t. Koma anzathu amene munaziwana ndi Chakwera, ndinu anthu odala kwambiri. Mmene anthu akuvutikira muno mMalawi lero, liwinache basi azikangolandira ndalama ndithu, kumakangolandira ndalama ndithu asakugwira ntchito. Koma uwona anthu osauka ndi amene amamangidwa, anthu osauka ndi amene amakhala pa chipsinjo. Tapitani mma prison mukaone anthu amene ali mmene mu, ambiriwo ndi osalakwa. Tapitani ku polisi mukaone anthu amene amangidwa, ambiriwo ndi osalakwa, alibe milandu ina iliyonse. Anthu angolandidwa ulo malo amene anthu angolandidwa kutereko mulilongomu, ndiye muli phwando tu la malo, phwando la malo. Sindikudziwa kunena kuti kodi 2025 anthu awa anati atuluke mboma akapezamo anthu china chilichonse, akapezamo chani? Chifukwa anthu awa ndiye aonjeza kwambiri kabedwe kache. So wina wake asamaononge nthawi yache kumanena kuti aye, Boni Kalindo iye akuoneka kuti akudana ndi ujeni DPP, chipani munomu mMalawi muno ndi DPP. Ine si wa DPP, achimwene, ine si wa DPP. Ndipo muzifunse nokha kuti ineyo bwanji sindimasapota DPP. Ine ndimangoyima pa chilungamo. DPP yo ngati yalakwisa ndimayikhoma, UDF ngati yalakwisa ndimayibandula. AFORD ndi maiswa UTM, ngakhale olo malemu Chilima alipo ndi mayibandulanso. E, MCP ndiye jerejere, chifukwa anthu amene wawa aonjeza kwambiri. So musamaononge nthawi yanu. Ndafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti audio iyi inayenera ibwere mamawa, koma yabwera lero madzulo uno pa zifukwa zonena kuti ku National Statistical Office kuzomba kukuchitika mchitidwe wa katangale. Ndipo tikupempheni inuyo mabungwe amene mmayang'anira za katangale ngati Anti-Corruption Bureau komanso Ombudsman, tapitani kuzomba mukaone za katangale zimene zikuchitika kumenekoko. Munthu mmodzi zoona akatenge magalimoto 103 kwa 153 kwa 6 months? Is that fair? Ndi mmene wayakira Malawi, osanena kuti iwe inu tengani 10, inu 10, inu 10, inu 10. Ha, osatenga zimenezo bwanji? How are you going to empower Malawians, eh? Andiso kwinako sikufunikanso magalimoto, kukufunika njinga za moto. Munayeneranso kuchita haya anjinga za moto muzombamo, anthunso nawo azidya nawo zinthu zinazi. Inu anthu afiti kwambiri. And in World Bank, where you are, you must know that your money is being stolen through dubious means, because amene akuchita fund zimezi ndi a World Bank. This message should go to World Bank. World Bank should be in the know of what is happening in Zomba at NSO, because these people are thieves. They are stealing big time. And munatolera kalenso ndalama za anthu enawo, mmatolera ndalama inuyo a chief andani, mmatolera ndalama za anthu amene mwapeza kuti finally simunawapasenso ma contract. Kuli za ziphuphu zambiri kumene koko. Malawi muno khala anthu azapuma liti kaya? So wina, don't waste your time. Komanso izi zatamiya, zitiyeni abale, tikamuthandize msikana amene, chifukwa akulankhuliranso naye Amalawi, osakhala zoopsezana. Ngati ili yoopsezana, another warrant of arrest should come to me tomorrow, but I am ready to come and defend my country, because this is completely nonsense. Osamatitenga ife ngati zisiru iyayi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri kuchokera Mwanjeza, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.